Inde, good morning, Madzuka Bwanji, ine the black teacher. Ya, kuno watu kwachabwino. Nthawi pano ndi 11 o'clock mamawa. Ya, lero loweruka, lopuma. Inu ena kumeneko lero la sabata labwino. Chabwino. Ndifuna ningopereka ka update pang'ono, news ziwiri zitatu. Lero tiyambire ku South Africa. Ku South Africa. Ku South Africa. Ndiye nkhani yake ya ku South Africa yoyambirira ndi amayi amenewa. Mayi amenewa mukuwaonawa ndi mwana wake wachiwiri wamkazi wa akulu aja anali a president akale aku South Africa, a Jacob Zuma, amene ndi Duduzile Zuma. Ndiye kwachitika nkhani kumeneku yopatsa chidwi. Mungopereka ka background pang'ono, a Jacob Zuma president aja ali ndi ana ambiri. Anawo amapambana 20. Anawo amapambana 20, odziwikawo ndithu pafupi 20. Koma alipo ena ndithu oti timadziwa kuti amapambana 20. Jacob Zuma anakwatirapo ndithu maukwati pafupifupi 6. Kuchosa zibwezizo kumano maukwati pafupi 6. Ndiye mwana uyuyu ana ake ambiri a Jacob Zuma amapanga business. Ali ndi ma business akuluakulu, ma connection, maziwa anthu amphamvu ku South Africa. Komanso ena ali muzandale. Ndi mwa awiri amene ali muzandale, wina odziwika kwambiri ndi amene yeyi Duduzile Zuma. Duduzile Zuma anali MP. At least kufikira dzulo adali MP. Okay? MP wake adali wachipani cha bambo wake chija choti chinkatchedwa kuti chani? Umkhonto wa Sizwe. A Jacob Zuma adachoka ku ANC anakapangisa chipani chawo cha Umkhonto wa Sizwe. Dzina lake ndi limenelo la chi South Africa, la Chizulu, I think. Ndiye mayiwa anawina ngati MP. Komano nkhani yomwe ndabwera nayo lero ndiyoti amayiwa apanga resign ngati MP. Nkhani yake ndiyopatsa chidwi. Apanga resign asiya udindo ndi cholinga choti athamangise ayankhe mafunso zinthu ziwiri zitatu. Amayiwa anagwirizana ndi anthu ena ake aku Russia, okay, kuti atumize anthu anyamata amphamvu aku South Africa, anyamata osaka ntchito, mene kulili ku Malawiko ma MP aja kumakhala anthu kosiyese kwawo ofuna ntchito. Okay? Ndi anapezera magaye deal yopita ku South Africa, yopita ku Russia. Ndi amati mupite ku Russia akakuphunziseni security training. Kuti mukabwera kumene kuja kunoko muzakhale ma bodyguard a Zuma, muzakhale ma bodyguard athu, muzatipasa provide security. Akuti anauzidwa choncho kuti anthu akupita kumene kuja ku training yoti akabwera azakhale ngati ma bodyguard odziwa zinthu a secret service. Mwaimva nkhaniyo? Mukuziwa kumene kulowera, mwayiziwa. So pano anthu aja lero ali ku Ukraine akumenya nkhondo. Ali ku Ukraine, ali kumenya nkhondo ku Ukraine, kumalo amene Russia inalanda ku Ukraine dera lotchedwa Donbas. Ali kumeneko. Modi kumeneko kuli ma foreigners ambiri amene apita munjira zosiyanasiyana koma akathera ali kumeneko. Ndi anthu anyamata awiri kumene kuja anayamba kupanga ma text abale awo. Kuti amwene ulendo uja tutathera tikuli kuno tikumenya nkhondo. Mukumenya nkhondo ndipo mabomba akuphulika zinthu ngati za movies ija timaonera movies tikuziona ndi maso. Ndi ali ndi mantha, akukhala ndi mantha. Ndi mozi amatumiza ma WhatsApp kwa brother wake, wina amatumiza kwa sister wake. Onse nkhani yawo imagwirizana yoti ife tinatengedwa, tinatumizidwa kuno osati kuti tikubwera kuzamenya nkhondo ya Russia ya. Kupa pano tili ku Ukraine. Ndi iniyo munabwera bwanji? Iyayi anatipanga coordinate zonsezi ndi Honorable Duduzile Zuma. Ndi nkhani yapanga complicate a MP aja. Iwo akuti ndiye kuti nanenso avomera iwo kuti anthu adi ife tinapanga organize kuatumiza. Koma ife sitimaziwa zoti anthu akupita ku nkhondo ya. Mayiwa akutero. Akuti iwo samaziwa kuti anthu akupita ku nkhondo. Iwo amaona ngati kuti anthu akutani
akupita kukapanga za training kuti akabwera azagwiritse ntchito kunoko. Moti nawonso akuona ngakuti apusisidwaso nawonso samadziwa. Ndesi tikuziwa kuti samadziwadi kapena inali deal anadya ndalama za ku Russia kuti apitise anthu. Koma padakali pano udindo ndiye wati. Yetu nkhani yake ndi imeneyo. So pano tikachoka kumeneku tatiye tilokere kwa neighbor. Tatiye tilokere kwa neighbor ku Zambia. Ukuso kuli nkhani ya mwana wa former president wa mkazi MP. A president akale aku Zambia, Edgar Lungu amene anatisiya. Makumbukira anamwalira chaka chatha. Endi kuti ndi chaka chatha chaka chino kumayambiriro. Chaka chino kumayambiriro. Pepani. Edgar Lungu anamwalira ku South Africa ku chipatala. Atapita ku South Africa ngati president opuma wa Zambia anapita ku South Africa ku chipatala ndipo anamwalira kumene kucha. Koma Edgar Lungu ubale wawo ndi president wa panopa wa South Africa wa Zambia sunali bwino yayi. Unali mpaka ndi khoswe ubale wake. Ndipo Edgar Lungu banja lawo limanena kuti president wa panopa wa Zambia amati Hakilembe ankawakaniza kuti apita akakumane ndi madokotala ku South Africa. Ndipo amaonetsa kuti chifukwa choti amawakaniza amachedwetsa kuti apite ku chipatala ndifake matenda awo anavuta mpaka kumwalira mwansanga. Amatero. Izi ndi za Mulungu ife sindiziwa. Ndiye nkhani ndionena kuti a president ajalinso mwana wa mkazi ye mwana ali MP ku chipani chawo ku Zambia komweko. Ndi chifukwa choti chichitikira ndi maliro aja ali ku South Africa. Akhala kulimbana ndi boma la Zambia. Boma la Zambia likuti maliro a president a former president abwere tizaike kuno monga former president abanja amati inu zisakukhuze. Inuyo zisakukhuze ndi boma zisakukhuze. Moti chichitikire ndi maliro pano miyezi munthu sanayikidwe. Boma linalengeza kuti kuli 1 month mourning period. Paka mourning period ija inatha maliro sanabwerebe. Ku South Africa kuja maliro angosungidwa fridge. Paka lero. Moti tsiku lina anthu omwe kuja anagwirizana abanja lawo la Zumawa pepano sada Zuma abanja lawo la Lunguwa kumene kuja anagwirizana kuti maliro ayike ku South Africa komweko. Munthu wa ku Zambia, president wa ku Zambia ayike ku South Africa komweko. Ndicho linga choti president uyu akazachoka pa mpando azakatengeso azabwereno azakhaleno ndi mwambo wawo wabwinobwino ku Zambia. Iwo ucho linga chawo akudikira kuti chipani chawo chizaloweso mboma chisapangeno mwambo wa president neba. Chabwino iyo ni nkhani ya neba tisaikepo mulomo kwambiri. Komano nkhani ndiyo tijani mwana wa mkazi MP chifukwa cha mikangano imene milandu imeneyi chichitikire ndi maliro abambo ake wakhalali ku South Africa mpaka pano. Ku constituency kwake chichokereni mpaka pano miyezi. Ku parliament sakupita mpaka pano wakhalira ku South Africa kuja kumene kuli chani maliro abambo ake mpaka lero. Ndiye achotsa MP. Ena ake anangopita ku court kuti constituency ndilibe munthu mpaka pano. Ndiye achotsa MP. Inu mukuona bwa achita bwino kapena alakwira. Zimenezo zochokera kwa neighbor. Nkhani zilipo. Komabe timalizire kaye ndimakunda nkhani zitatu. Timalizire kaye ndi zakwathu kuno ku Hong Kong. Ku Hong Kong dzulo ndinanena kuti death toll ya anthu nkhani ya moto uja inafika pa 128 ndipo pano pakupeza moto wazima wambiri kulowa m'manyumba muja ndipo akusakasaka kuti mwina apeze anthu. Koma anthu ndithu zachisoni. Ena atsala ndi moyo inde koma nyumba alibe. Nyumba yawo yonse bent. Basi palibenso kuti abwereraso nyumba muja akatenge computer yawo akatenge phone yawo. Everything bent. Angokhala panja ndi mene anathawira ndi zimene anavalazo basi. Moyo wabali. Sad.